oras marihita salhutna tapuk kama parminggota alani tapasonang rohatta tapasonang nakpikiratta jala martangiang nahohom mahita. Puji matuhatta marhite-hite edde sian buku edde nomor 640 ayat sada sahatu ayat tulu. Marhite-hite guarni de bata ama, dohok guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok guarni to di purbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Namamolus do anggo portibion, rap dohot na pinangido ni rohana. Alay namian ro di saleleng nileleng na do, na mangulahon lomo ni rohani de bata. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan de bata amanami, nunga marpungu hami di son, di ari na pinarbadiami, say buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami ang nguton hatam, nabadiay, jala ringgas hami manibangi, dohot upeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tuho, urupi hami, asa huparhasyang hami aka ari-ari ningulu nami na poddoki, say pamasuk mahami tuhanguluan sa liling nilileng na pujion nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mamu.
tabegema pati ni debata ima patik paduahon dohot lapatanna songonomma patikna dang jadi ganaommu jala dang jadi sumanommu manangahana di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasa naik rodi toru ni tano yang go tunggabe si sobaon jala si oloan dia do lapatan ni oddo ikut dihabiari rohatta de bata jala ikon holong rohatta di ibana asadang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan mangido hanguluan siani jalang dang jadi oluan manang ulpuhan ni hadatuon jala dang jadi pos roha di ugasan ni omitan songonima patikna atong rak mangidugugu mahita mangulahon na hombar tu patiki ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hombar tu patikmi amen. Tatopo ti madosatta nagodangi tiadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang hodo na patupahon hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham saya si maroham dihami jala akan na mangarsakod dosa nami say saha api matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami leo matuhami tobdim na badiay asal nangganggu rohanami di asi ni roham alai asahot rohanami marhapor siaon laho manggutapon nasa dosa dohot roha purtibion asa hupasahatami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jala na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami tabigema hata-hata ni baga-baga ni dibata taringot tuhasesaan ni dosatta songonod dohata ni Tuhan Jehova
nunga diar sahiho hau marhite sian akka dosam, jala nunga dilojai o hau marhite sian akka hajahatomu, au tutu au sadiri, manalesei akka pangalosim, alani hadiriokku, jala dang behu paingot-ingot akka dosam, hasangapomma di debatana di gijang. Amin. Epistel turpu di minggutta sadarion dienet sian sadakorin 10 ayat 10 satu ayat 26. Sadakorin 10 ayat 10 satu ayat 26 tajahama margati soring songonomma hatani debata. Berek kamu ma Israel hian dapar tohap di langgatanido akka namangulahon peleani daoddo tahe na pinelehon nasida dada tu debata di pelehon tu beguido alai dang lomoro hakku hamu saor tuak kabegu. Toisat tama Tuhani tunggumo gema hita sian ibana unang ma marsirikoti na di ibana na nidongan naima ay go di Tuhanido tanoon ro di isina songoni mahatana martua doaka na tumangihon hatani debata jala no peopsa.
Amin. Tahatidak koma haporsiau tai songon na hinatindakon ni dongata sa haporsiau di sadok portibion rap mahi tamadok au porsea di de bata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangik dohotano au porsea di Jesus Kristus anak ni de bata Jehovah na sasadai ibana ni tubuhon ni si Maria nagabe-gabe asyaton di porbadia andora sohaguguan ido tuhatta na tumaw na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuat tubanur toru dung ditanom na mulak mongolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun de bata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani disimai bana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu doh na mate au porsea dito di porbadia jara dong sada huria na badia huri hato pani halak Kristen akka na badia doh dihasisani dosa doh dihatai na madok mulak mangulu sogok daging ni halak na mate doh dihangoluan na sorasuda. Amin. Shalom. Amuna dongon sahaporsiaon di bagasan gorni Tuhan Yesus Kristus adorang sojinahahon odoran tinting ni huriata di hari Minggu sedarion atas gorni perhalado KBP Yogyakarta Resort Yogyakarta parjolo mahu pasat hami hata horas-horas tuhita saluhutna dohot wakadongan na odo perap marsaur di parmingguon HKBP Yogyakarta sadarion hupasahat hamima tabe di bagas gorni Tuhan Yesus Kristus horas ma dihita saluhutna hurut tusita begema odorani ting-ting ni huriata sadarion jalaboita jaha di papan pengumuman ni huriata manang marhite sop kopi ting-ting di WA grup wilayah manang kategorial naparjolo ting-ting nama ragam gorni minggu naparjolo dung Trinitatis topik guru di debatado Portibion Rodi Nasaisina napaduahon Pakobasion Parjamita Pendeta Yosef Afandi Sinaga Parageda Sintua Prof Baldrik Sregar Ting-ting Sintua RR Malau
Patuluhon pertanyaan wilayah di Bagasan Mingguon. Hari Selasa tanggal 10 Juni 2026 di keluarga wilayah tengah inganan di sekretariat gereja wilayah tengah. Hari Selasa tanggal 10 Juni 2026 di keluarga Hutahayan Boru Pasaribu inganan di Sopogodang di wilayah timur. Hari Rabu tanggal 10 Juni 2026 di keluarga ME Gultom Boru Hutahayan inganan di Sinduharjo Ngaglik di wilayah utara. Hari Rabu tanggal 10 Juni 2026 di keluarga Situa Halimbong Boru Hutagaol inganan Sopogodang wilayah barat. Napapaton ulan kategorial buima tajaha di papan pengumuman. Napalimahon parmingguon bahasa Inggris pukul 10.30 WIB di Patupauriata do parmingguon bahasa Inggris asa riama rona poso suang songoninang akar ruas laho madahoti parminggoni. Paunopun ruas naik baru mamuka sadarion minggu tanggal 7 Juni 2026 gabe ruas naik baru ima keluarga Firman Mekardo Sinabela Veronica Boris Payung rap dohot sahalak bawa yanakon nasida narosian HKBP Marihat Uta Resort 3 Dolok anggiat magabe ruas naburju nasida di Pargogoi Tuhatta napapituhon maluasian pakukongion nunga di Patupa di parmingguan pukul cia napawaluhon parahion ama resort dohot napasiaon parmahanion dohot panugunungguon nahobar tulaon di Huria. Khobar tu pakobosion ni Huria namar hadomuan tu koinonia marturia diakonia di pangido parhaladoma tu sudah ruas asarade majalo madohoti pertanyaan di ganup minggu dohot pasahaton pilihan bulanan tahunan tu Huria molo di pamanat parhalado dang mardalan dengan laos pasahaton ni parhaladoma surat parmahanion nahobar tusi pasapuluhon pasahat ulus tuh ruas nama umur 70 tahun nunga di pasahat di Huriata di parmingguan pukul sia pasapul sadahon ulang tahun punguan inahanna hari Selasa 16 Juni 2026 maringanan di Bukit Alam Bandungan na diuluhon ni pendeta resort pasapul duahon penuluhan bahaya rokok nunga di Patupa parmingguan pukul sia pasapul toluhon kegiatan naposo bulung HKBP Jakarta dohot undangan persekutuan okumene, dohot pesta program pembangunan, dohot pasapulonopon konven distrik, pasapul putihon persagian, buima selengkap natajaha di papan pengumuman, sapulalu kunjungan gerejawi, sian lansia KBP Tangerang, nunga sahat di permingguan pukul sia, pasapul siahon bawa-bawa tutup kunci gerbang Huria. Obar tu keputusan di sermon perhalado mamuka mingguon laho mang ngabati akatahi tahini halak na hurang denggan jadi tutupon manang kucion ni koster Huria masude pintu gerbang ni Huria di pukul 22 WIB bodari dibuka muse di pukul 5 WIB manogot nai marhition tu sude perhalado dohot ruas suang songoni aka kategorial dohot seksi di Huria asaboi mangaradoti partikiani di sude aka ulaon pelayananna 20 bajar nunga tarpatupa 20 sade kuris dohot 22 haporluan tu pembangunan 20 tolu mangalului pangajari 24 mangalului parkobas 25 pasaton selamat ulang tahun saluhut parhalado dohot ruas ni Huria pasahaton selamat ulang tahun matu ruas nama ngolopon ari hatu tubuna dohot nahot ripe mamuka tanggal pitu rodi tanggal 10 Juni 2026 hatan itu hata nama dok alai gokma di basa-basahon debata napuna pakrimoni tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan haporseaon asalam sumurung hamu marpakrimon pinargoguan niton di perbadia Roma 15 ayat 10 ruas
namar sahit di rumah sakit dohot nagaledo pe pamatangna di bagasna. Tatangnyakon ma akadongata namar sahit di rumah sakit suang songoni dohot na di bagas na ganup. Saya tumi mamalum jala hipas tong-tong di pargogoi dohot di pasu tuhatta. 27 bunga jilanggatan siak keluarga pe rumah pea boru nainggolan. 20 lalu bibel sisahaon 20 sia jadwal hari tahun buima ta jaha manang ta bereng tahun pengumuman parhepengon di kuria buima selengkap nata jaha manang ta bereng di papan pengumuman songonima ting dihita sedarion. Shalom. Dame ni debatan na sumurung sian saluhut na roha ima na mangaramuti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita saluhut na hatani debata di minggu tasadarion ima na ninit sian pesalmen bidu 50 mamukamai ayat pitu sahatu ayat 15. Pesalmen 50 ayat pitu sahatu ayat 15 songonoma didok disi. Saitangi homma ale bangsokku asa makuling au ho ale Israel asa hu hati dakot ho ahu debatam ndada alani peleami ubahin hu picakko manang alani peleami sititungon akan natotong di jolokku dang nian pola sian jabum au membuat lobuh manang habing sian akka baram ai guru diau do sudah binatang ni harangan pinahan nama ribu-ribu akan ni dolok pe hutad do sudah pidong akan di dolok korodiaka na manggulmit di ladang guru diau do tung sura maleau dang pola tuho au mangalu-alu ai guru diau do liat portibion rodi isina tung panganokku majuhut horbo tunggal manang inumokku mudar ni akka habing pelehom matu debata hamuleteon jala garari ma akka baga-bagami tuna tumibul jala jouma au juppa di ari hagugutan asa hupalua ho asa dipuji ho au ima yanggo sahatna urian itu hatta ada dua bahaya
yang mengancam umat Allah menurut kitab Mazmur. Bahaya yang pertama adalah bahaya jika mengabaikan ibadah dan Allah. Ini adalah sikap orang yang hidup seolah-olah Allah itu tidak penting di dalam hidupnya. Pemazmur sering menggambarkan bahwa sifat orang yang mengabaikan Allah itu sebagai yang tidak mencari Tuhan, orang yang tidak pernah mengandalkan kekuatan Tuhan, dan juga tetap menganggap dirinya aman tanpa Allah, dan juga hidup menurut keinginannya sendiri. Ini banyak terjadi di beberapa kitab Mazmur. Salah satu contoh ialah Mazmur 14 ayat 1. Orang bebal berkata, tidak ada Allah. Jadi bahaya ini adalah bahaya yang mengancam orang-orang Israel karena dia selalu mengabaikan ibadah di dalam hidupnya. Hira songonomme dangan ulah patana marminggu hira songonime. Marminggu peau tong do marpogos. Marminggu peau tong do gudang hajahaton. Marminggu peau dang adong lapatanna. Ima bahaya na parjolo. Ali adong do akibat na kamanginang ima na parjolo terjadi ma kesombongan moral. Barana padua muse terjadi ma ketidakadilan dohot penyembahan berhala. Olodo halak Kristen ala di zaman na maju sino yang ngondang olo ibana marminggu ala nunga adong ibadah di YouTube. Jadi adong do alasan na bahasa dang marminggu amang amar hua marminggu amang adong do di handphone, adong do di YouTube. Jala mulai marminggu amang sera mago do hapur siaku. Makana adong pemikiran nasida dang adong lapatan na marminggu jala ikon dihabiari do na marminggu. Ima bahaya na mengancam halak Kristen umat Allah menurut ni pesalmen. Bahaya na paduaon kamanginang ima jika dia ibadah tetapi dia beribadah tanpa hati. Molo marminggu ibana marminggu sabing alai dang dipakai roha doh pikiranna dina laho mangulahon parminggoni. Ini lebih halus dan seringkali tidak dikenali. Orang-orang tidak meninggalkan ibadah. Dia tetap ke gereja, dia tetap mempersembahkan korban, dia tetap berdoa, dia tetap menyanyikan mazmur lagu pujian. Tetapi hati mereka menjauh dari Tuhan. Omma turpukta sadari unak kamanginang. Di Psalm 50 ayat 1 ayat 15. Disoroti do sa sitong na buhado ibadah yang sejati. Mungkin hita na adong namarpungu di gereja tasadarion. Apakah kita betul-betul membawa hati dan pikiran kita di dalam setiap peribadahan ini? Apakah kita di sini tetap berkumpul memuji dan memuliakan nama Tuhan, tetapi jauh di dalam lubuk hati kita yang terdalam ternyata kita malah menjauh dari Tuhan. Ada juga orang yang rajin beribadah, memberikan korban persembahan, tetapi dia mengira bahwa semua yang dia lakukan itu bisa membuat Tuhan menyukainya. Ada pemikiran ni halak bahwa ahan na di bain nasida dinalah marminggu dinalah mangulau nak kaulau nah bartu Tuhani mangeleon pelean situ tungun mangaleon pelean perpuluhan ale adong pemikiran na bahwa itu adalah suatu hal supaya Tuhan suka kepada saya. Onma bahaya na paduaon sinakaning menurut kitab Mazmur. Dalam Mazmur pasal 50 ayat 7 sampai 15 menyerukan bahwa ternyata bahaya di dalam memberikan persembahan ada juga. Pamikiran jol matar lemobi mahalak Israel hati hai mamikir hon molo nunga di pelehon pelean situ tungon
adong ma penebusan dosa. Jadi molong nunga mangulan dosa na sida sogot nai di pelehom ma pelean situ tungon. Di buam ma horbo nabagak, di buam ma namar miak-miak asa adong ma pamikiran ni nasida boy ma ditobus salaku jala sesama dosaku. Ibu bapak saudara-saudari, tantangan do dihitaon. Ada banyak orang-orang terlumua bimadang na hudok holan akka namora daw. Gudang akka halak Kristen dinalah mangaleon pilihan na sida asa adong na dibuat na. Apalagi mulu zaman-zaman kampanye rupa ni setabi dihita. Biasanya mula kampanye na sida mangaleon akka pilihan hamuletian manang sumbangan asa adong na dibidua na. Contohnya asa dipilih ibana asa boy masuk gabe calon legislatif manang na asing. Denggan alai unang manyan adong pamikiran nasida dinalah molo hupele dina adong do balik na tuang. Itu adalah suatu yang disoroti di dalam kitab ini, bahwa ketika kita beribadah terlebih lagi memberikan persembahan, itu adalah ucapan syukur kita kepada Tuhan, bukan karena kita ingin Allah dekat dan senang dengan kita. Kadang ada juga orang berpikir, apalagi pada malam mingguan, berupaya doi bana mangalihon hamuleteon mangalihon pelian alai na adong do pamikiran di mana ala nung ngamar duso au saliling sa mingguan. Karena aku sudah berbuat dosa Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, hari Minggu aku ke gereja dululah. Ku kasihlah persembahanku agak lebih sedikit supaya Tuhan menebus aku. Tetapi persoalannya ibu bapak saudara-saudari, apakah ketika kita pulang dari ibadah ini, apakah ada perubahan perilaku? Apakah ada perubahan sikap? Apakah dosa yang kita lakukan selama Senin sampai Sabtu, apakah itu memang betul-betul kita kurangi dan kita tinggalkan? Molo tumpe alani peleani hamu memikirkan bahwa debata boy gabe conok tuhita itu adalah keliru. Mula adong do pamikirata boy do ditobus debata dosaku disisa debata dosaku alani peleaki itu sama saja dengan menghina Tuhan. Ido turpukta sadarion. Didok do daya tidak usah aku mengambil korban persembahanmu, tidak usah aku mengambil kambing jantan, karena semua yang ada di dunia ini itu adalah milikku. Molotung pita peleon sonari akan manginang di sonari gabe hepeng ma peliatai molo najolo pelean gurang adong ma akaswaswanan adalah binatang peliharaan. Ido na dibuat tujolo, ido na dipelehon tu debata. Molo najolo apalagi ala Israel dibuat do habing na, dibuat do lupuna, ido dipelehon tujolo. Alay di zaman sinoengon dang mungkin be. Apalagi mul halak Batak na jolo merpesta gutilon adong suaswanan na emedo dibuat tujolo jala ido pelean na alai adong do bahaya dina dipaingot diturpukta sadarian molo alani pelean mido nagabi buwi do adong pamikiran dihita asa jonok do debatatu hita itu bukanlah fungsi dan esensi dari persembahan itu. Karena apa yang ada di dunia ini ternyata adalah milik Allah itu sendiri. Dan Allah itulah Allah yang sejati. Dan adong boy kita boy menyetir debata. Kita tidak bisa menyetir Allah dengan pilihan kita, dengan persembahan kita. Itulah yang dikritik di firman Tuhan kita hari ini, bahwa kita tidak bisa menyetir Allah hanya karena persembahan yang ada pada kita. Samora-mora di jolma pe pasti adong dotodong na pugos. Sa pugos ni jolma pe adong dotodong na namora.
Jadi apakah yang bisa kita lakukan hari ini? Kita hanya bisa bergantung kepada Allah, karena Allah adalah yang empunya segala sesuatu. Imana parjulu. Na padua nak kamanginang, sian bahaya na paling mengancam ni halak Kristen ima. Allah tidak membutuhkan apapun dari manusia. Allah tidak pernah sedetik pun meminta kepada umatnya. Jadi mulu adong do lagu ede nadidok menyenangkanmu, inna senangkanmu, hanya itulah keinginanku. Itu adalah hal yang agak arogan menurut estimasi manusia. Karena manusia tidak ada hak untuk menyenangkan Allah. Karena apa ibadah pun, apa yang ada di dunia ini adalah milik Tuhan. Ibadah yang sejati bukan menyenangkan Allah, karena Allah tidak perlu disenangkan. Apa katanya? Punyakulah segala dunia ini. Alam semesta ini adalah milikku, dan manusia hanya bisa bergantung kepadaku. Ibadah bukanlah cara memenuhi kebutuhan Allah. Allah itu yang kita sembah adalah Allah yang kekal, yang jauh dari jangkauan umat manusia. Molo adong do pamikiran telah menyenangkan debata, laho pasonakun debata, semana mampu hita laho pasonakun ibana. Justru Allah lah yang membuat segala sesuatu indah pada waktunya, termasuk menyediakan segala kebutuhan umat manusia. Mulu tarimang-rimang sa situng nakamanginang bahasa ma jolma di topa di hari paunupon, supaya semua yang ada di dunia ini supaya mampu dinikmati oleh manusia dan dikelola. Baik kok kamu mau contoh na jolma di topa hari na paduahon, di topari patuluhon, aha masyaallah ni jolmai alai ala nunga do di topak kasuasuanan aek akadorbia dohot akasi panganon baru mati noppa debatai tumiru rupana tumiru bohina asa sudai jolma boy mengelola ciptaan na adong di portibion. Jadi ahdo ibadah na sejati ima respon syukur atas anugerah Allah. Ido na didok de sa pelopat na kaninga kamanginang. Persembahkanlah syukur sebagai korban kepada Allah. Allah nunga dilehon debata saluhutna basa-basana tuhita. Semua sudah diberikan kepada kita, napas kehidupan, umur yang panjang, kesehatan kepada kita. Karena itulah kita mengucap syukur, dan itulah ibadah kita hari ini. Apakah ibu bapak saudara-saudari beribadah untuk menyenangkan Tuhan hari ini? Mudah-mudahan tidak. Ibadah kita hari ini adalah untuk merespon karunia Allah yang telah diberikan kepada kita dari Senin sampai Sabtu dan hari Minggu. Aku mau mengucap syukur kepadamu Tuhan, dan aku lagi tersesak. Di ayat 15 yang paling macam menarik dihita, datanglah kepada Tuhan waktu kesesakan. Tuhan tidak pernah mengatakan datanglah padaku waktu kalian senang. Tidak. Justru ketika kita sesak, ketika kita susah, ketika kita berurai air mata, disitulah tangan Tuhan terbuka. Datanglah kepadaku, aku akan meluputkan engkau. Molo di padan baru didok, aku akan menyegarkan engkau. Pikullah kuk yang kupasang, karena kuk yang kupasang itu enak adanya. Ido kamangna. Jadi marminggu pahita di bagasan minggu tasadarion. Ido alani hamule itu tadi ucapan syukur tadi jala boy hita mangulaun akka ulau tahobar tulo meniruhani debata alani ima makana marminggu hita mamuji pasangapon guarni debata hita di akka ulau ta siganupare. Alina kamanginang, apakah manusia itu lebih percaya kepada uang, dunia, jabatan, materi yang ada di dunia ini, atau kepada Allah itu sendiri?
Ini juga menjadi pertanyaan yang sangat menarik. Karena banyak orang di zaman sekarang tidak percaya lagi kepada Allah karena situasi ekonomi, situasi global, situasi dunia yang sangat pelik membuat orang pesimis bahwa dunia ini hanya sementara. Padahal salah satu yang paling menarik adalah ternyata kunci kerajaan surga adalah ketika kita melakukan aktivitas kita sebaik-baiknya di dunia ini dan sesuai seturut dan sekehendak Allah. Molo marsa pehuita di akka ulauta siganopari. Molo tumpe macai maul tahilala akka ulauta. Disima kesempatata laho patuduhon hapor syauta. Rotu debata mamuji pasangapon guarna. Kita datang ke beribadah ini bukan karena kita ingin menyenangkan Tuhan, bukan karena kita berpikir bahwa aku ingin ditebus dosaku, karena semua orang pada dasarnya sudah ditebus Allah. Allah ni penebusan ni ikon tajako dodo dengan alana nakaning mano putih dosa dohita baga-baga ni debata taringo tu hasisan ni dosa inna songonodo udok tuau nangpe rara dosa muna songon abit nadap-dap botardo benoku songon itak. Apakah kita merasakan itu? Apakah kita merasakan kebenaran itu di dalam hati kita masing-masing di minggu kita hari ini? Kalau kita merasa bahwa kita beribadah karena kita benar, karena kita tidak berdosa, itu adalah hal yang keliru. Dan itulah yang harus dirubah dan diingatkan di minggu kita hari ini. Kita datang ke tempat ini karena kita merasa berdosa, kita merasa sesak, kita merasa susah karena dosa dan perilaku kita. Dan ketika kita pulang dari ibadah ini, kita merasakan sukacita yang hakiki. Kita merasakan sukacita yang luar biasa. Ido pilihan situtu tarlu mobi ma di minggu tasadarion pelian hamau liateon na ikon tapasahat dang marhite materi dang marhite sinamot dang marhite na adong di portibion alai marhite roha na marsitutu mangulaon-ulaon na hobar tulomon ni roha ni debata sayang giyak mahita dung mulak sien per minggu tasadarion adong perubahan sikap, adong perubahan perilaku, adong perubahan pola pikir supaya kita tetap melakukan aktivitas kita sesuai dan seturut kehendak Allah. Ido ibadah yang sejati. Amin. Martangyang mahita. Upuji hami mahu ali jahuba di pasu-pasu menasai totong mangaramoti hami tarlemo bima di perminggun nami sadarion. Boy hami mangulaun-ulaun nami hubar tulmoni roham. Di paingot todo hami ali Tuhan marhite turpuk jamita di sadarion. Asa hubua kami pilihan hamal itu nami marhite ucapan syukur nami. Marhite pangalahon nami, marhite akka ulon nami siganopare. Homa ali Tuhan namar mudu-mudu lakka nami. Asa unang manibil hamisin akka dalammu nabadiai. Jala papos maroha nami ali Tuhan manang ahape aka persoalan parukilun na adong huadupi hami hodo na puna saluhut na adong di portibion jala boy hami mangulaun-ulaun nami obar tulomani roham pasu-pasu mahami saluhut na adong di parminggon nami sadarion sadung mulak kami ali Tuhan marolop-olop to di nami mamuji masangapon guarmu nabadiai sesama dosa nami ali Tuhan marhite Kristus Yesus martangiak kami tuadopamu amin. Marede mahita huhut papung pelian.
Satangnya koma peliata. Ale di bata manami na di banua gicang hodo haroroan di saluhut senen liu na dinggando na sulibasa na mauliutus hu pasahat hami masian na nilem itu hami pelian nami tu ho sai calo may gabay uap nucus di jolom paso may jala ramuti asa hu parhasyak kami pelianon pati bulhon harason muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay maruhanami marhiti-hiti todim asa lam tadami godang ni si lem itu hami asa lam girgir hami mandok mauliati tu ho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di banua gicang sai pinarbadia magwarmu sai rumah rajaunmu sai saut malo meniru ham di banua tongon songon na di banua gicang leh matu hami sadarion hanguluan siapari si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dengan namar dosa tu hami unak kami tugi tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho disodakon Tuhan de batama buhina tu ho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de batama buhina tu ho jala di pasor hon ma damena tu todim amin.